Marko Mihkelson, väliskomisjoni esimees, naasesite just äsja Türgi visiidilt, kus toimus rida kohtumisi Türgi poliitikutega nii opositsiooni kui koalitsiooni poolelt. Millised on Eesti ja Türgi suhted? Eesti ja Türgi suhted on tegelikult ajalooliselt olnud väga head. Me meenutame kas või sedagi, et Türgi Nõukogude okupatsiooni ajal ju kunagi ei tunnustanud Eesti kuulumist Nõukogude Liidu koosseisu. Ja teatud mõttes sellel suhtumisel ka tegelikult meisse on ju otseselt teatud mõttes ka põhjused, kuna Eesti on nüüd viimase 25 aasta jooksul olnud ju väga Türgi toetab, Türgi arenguid integratsiooni Euroopa Liiduga ja vaieldamatult me oleme tunnetanud Türgi toetust ja ka selles, et Türgi on meie jaoks väga oluline NATO liitlane. Nendel kohtumistel leidis ka kinnitust näiteks selline asjaolu, kuna Türgile täna on väga oluline see, kuidas eriti ka Euroopa Liit suhtub kõigesse, mis on toimunud ebaõnnestunud riigipöörde katse järgselt, siis Eesti selline küllaltki selge seisukoht seadusliku valitsuse toetamisel on olnud nendele väga arusaadav. Meie jaoks oli muidugi väga oluline ka Türgi visiidikäigus rääkida sellest, et meie kahepoolsed kaubandussuhted võiksid olla tunduvalt elavamad, kui nad on täna. Ja meil on tegelikult väga huvitavad kontaktid olemas Türgis, näiteks Istanbuli aukonsul on Türgi üks kõige mõjukamaid ettevõtjaid ja ma usun, et tema võib olla kontaktide veelgi parem rakendamine ka meie ettevõtjate huvides oleks see, mis võimaldaks ka siis Eesti eksporti Türki oluliselt laiendada. Nii et võib-olla ka veel üks oluline nüans meie visiidi puhul oli see, et kuna Eesti hakkab 1. juulist Euroopa Liidus siis eesistuja riigiks, ka parlamendil on oma funktsioon, septembri alguses on meil suur välis- ja julgeolekupoliitika konverents ja vaieldamatult on Türgi huvi, et praegu külmutatud liitumisläbirääkimised Euroopa Liiduga saaksid siis uue hoo, aga noh, see sõltub muidugi väga palju sellest, millised saavad olema Türgi sisearengud. Millisel kursil Türgi riik liigub? Ma ütleks, et Türgi on praegu väga suurel ristteel, et need arengud, mis on ju toimunud, ükskõik kui me räägime siin ebaõnnestunud riigi pöördekatsest, aga ikkagi veelgi olulisemad sisepoliitilised arengud, kus väga selgelt praeguse presidendi Erdogani juhtimisel ja tema partei AKP juhtimisel on võetud kurss muuta Türgi vabariiki siis parlamentaarsest riigist presidentaalseks riigiks ja me teame, et aprillis on nüüd ees seismas põhiseadusreferendum. Need muudatused, mida parlament on toetanud, tegelikult viitavad sellele, et Türgi areng võib liikuda väga tugeva presidendi võimusuunas, kus kohas presidendil saab olema võib-olla selline võimuvoli, kus kohas siis vastasjõud, ükskõik siis, kui me räägime parlamendist või ka isegi justiitspoolest on oluliselt nõrgemad. Ja see kindlasti esitab väga palju küsimusi ka Türgi headele liitlastele, et millises suunas ikkagi Türgi liigub ja kui me näiteks kohtusime ajakirjanike assotsiatsiooni peasekretäriga, siis tema kirjeldus oli üpris murettekitav kurb pilt avanes, umbes 150 ajakirjanik on praegu vangistatud peaasjalikult seotuna siis kõigist nendest riigipöördekatse järgsetest erakorralistest meetmetest, võitluskülenistliku liikumise vastu ja nii edasi, aga ikkagi 90% meediast on riigikontrolli all ja selline vaba ja kriitikameelne ajakirjandus sisuliselt on ikka väga piiratud Türgis. Te külastasite delegatsiooniga ka Süüria Türgi piiri ääres ka Siantepi linnas ühte pagulaslaagrit. Et kuidas tuleb Türgi riik toime Süüriast lähtuva rändekriisiga? No, ma arvan, et kõigepealt on mõned numbrid oluliselt välja öelda, et viimase 4-5 aasta jooksul on üle Süüria Türgi piiri tulnud enam kui 3 miljonit põgenikku. Hetkel on ametlikult Türgi territooriumil registreeritud 2,8 miljonit siis põgenikku ja nendest umbes 10% siis on paigutatud 20 kuude põgenike laagrisse, mis suures osas asuvad siis Süüria piiri lähistel asuvates provintsides. Osad on telklaagrid, enamik nendest osad konteinerlaagrid. Meile näidati siis nii ZIP-2 nimelist põgenike laagrit, mis asub umbes 20 kilometri kaugusel
siis Süüria piirist. Seal on praeguse hetke seisuga 5419 põgenikku. Mõned nendest on mitu aastat juba seal elanud. Tingimused on neil mu meelest päris head. No eks meile kindlasti näidati võib-olla ka ühte kõige paremat põgenike laagrit, aga ma võin öelda küll, et nii Türgi poliitilise poolega rääkides kui ka seal koha peal siis näes, millist tööd tehakse, Türgi tegelikult panustab väga palju selleks, et aidata Süüria põgenike. Loomulikult neid on hästi palju, võtame näiteks, et ainuüks Istanbulis on 400 000 Süüria põgenikku. Need numbrid on hästi suured ja me käisime ka tegelikult ÜRO siis migratsiooniorganisatsiooni peakorteris, no, regionaalses peakorteris Gaziantepis. Ja tegelikult ka see võimekus, mis neil on loodud nii nende aitamiseks, kes on siis põgenenud Türgi territooriumile, kui ka nende abistamiseks, kes on oma kodudest lahkunud, aga viibivad ikkagi jätkuvalt Süüria siis territooriumil. Nendel on väga hea teadlikkus Süüria territooriumil toimuvast, kuna on üle riigi siis informaatorid, kes annavad informatsiooni selle kohta, kui kuskil toimub jälle mingisugune sõjaline konflikt või tulevahetus, mille käigus inimesed on sunnitud oma kodudest lahkuma. Teatakse, kui palju, kuhu kohta nad on liikunud ja seetõttu ka see logistiline abi, ma usun, et jõuab üpris täpselt nendeni, kes seda tegelikult vajavad. Ka praegu näiteks sellistes talvistes tingimustes, Gaziantepi lähistel oli ilm tegelikult külmem kui praegu siin Tallinnas. Nii et selles suhtes ei saa Türgile midagi ette, et Türgi loomulikult ootab suuremat mõistmist Euroopa Liidu poolt ja suuremat abi Euroopa Liidu poolt ja ma pean ütlema, et see leping, mis on sõlmitud, on ikkagi hoidnud ära väga selgelt, väga palju suurema rändavoo Türgi kaudu Euroopasse, kui seda no, oleks võimalik ette kujuta, näiteks kui seda lepingut ei oleks. Aga Türgi suhtumine Euroopa Liitu on väga, väga kriitiline ja siin ma arvan, et on meil kõigil väga oluline just nimelt Euroopa poolt vaadates mõiste aru saada, milliste väljakutsetega Türgi on vastakuti.